Vawisun hi World No Tobacco Day a nia. Ka ngai poimaw tam tak a um a, tulai naupang a chin a lien, a papui, a nupuiin tobacco thil hmum thei, khaini, raja, sikhar le dang dang hai hi a thaw lo tak tak khawm an umna tam takin ei thaw a. Hienghai a ṭhat naw zie hi ei hriet naw khawm ni lo a nia. A tak taka ei tuok pha le a lo inhnu hlak leiin vawisun ni hin amani No Tobacco Day a ni dungzuiin Pathien zarin kei khawm hieng tobacco thil hmum ti vel, dawn ti vel hai hi Pathien zar chauin ka thaw ngai naw a. Hriselna khawmin a ṭha a, hienghai hi tam tak a effect thei a. Lung cancer ei ti hai, heart attack ti hai dam a um thei a. Abdomen swelling, invungna dam a um thei a. Throat cancer ti hai dam hi a ṭi um em em a. A na hai hin an hriet a. Mouth cancer ti hai, iengkhawm fa thei loin sawt tak, hun sawt tak tak an um a. Insir hai sien la khawm hun a um ta nawh. Chronic bronchitis ti dam, inthuk harsa ti hai dam hi a um thei a. Thil hmum le hawp ti hai vela tobacco product reng reng hi a ṭha pakhat khawm a um naw a. 40% chance cancer risk a um a nih a. Ei hriet sa angin vawisun ni hin stomach cancer dam, blood cancer dam, bladder, gall bladder, kidney cancer, nuhmei ta dingin cervix cancer, sul cancer ei ti hai, uterus cancer ti hai dam hi a bikin naupai laia thaw hai khawm hi a ṭhat naw zie. A hun hmaa nau nei, a tling hma, thla tling hmaa nau nei ti hai dam hi a um thei a. Chu bakah a weight tling lo, a normal neka tlawm lem, a hun hmaa nau suok ti dam, chu bakah a nau pieng kha indik loin pieng suol ti dam, hner ke ei ti hai amanih. Hienghai khawm hi a um thei vawng a, chu bakah a lu lien lul ti dam, a pum le a lu intit lo, inang lo, normal lo ti hai dam hi a um thei a. A bik takin nuhmei naupai lai lem hi chu fimkhur a ngai a. Tulai ṭhangthar hai hi naupang chi te te khawmin thil an hmum a, thaw lo ramsam khawm a um nawh. Chuleiin insira sim nekin thaw loa tawk lo kha a damdawi ṭha tak a nih ti vawisun hin No Tobacco Day a ni dungzuiin ka hang hril hram ni raw se, ka lawm ie.